umFilistina wahamba waya esondela kuDavide nendoda ephatha ikhaka lakhe ihamba phambi kwakhe. UmFilistina wondela wambona uDavide wamdela ngokuba ebengumfana oyi ngqombo emhle imbonakalo. Bakho madod lapho lelizwe FM siqondawo namhlanje ukweliphini icala ingaba unguGoliath okanye unguDavide na kodwa awusoze ungabikho sedabini. Eyona nto nje yokuba ingaba ukweliphini icala okwangoku kawukhangela uba ukweliphini icala mphulaphuli ungabikho kwicala lelishwa ngoba kule madoda amabini ikhona indoda kwicala lelishwa mphulaphuli. Idabi lona ukulo kodwa nje ndiyakuxelela uba ukhona edabini kodwa ixhala lam lelokuba ukweliphini icala ungabikho kwicala lelishwa ngoba lamadoda amabini ikhona kwicala lelishwa. Uthi umbhali yanyantsula icinga uba isemandleni kanti uThixo uyibeke kwicala lelishwa. Ewethu sidelelwe kakhulu, sidelelwa emisebenzini, sidelelwe ekuhlaleni, sidelelwe ezikonzweni. Uvuba lo muntu uthethayo utyhalwa yindelelo, sidelelwe kodwa uThixo uyawongeza amandla, wawongeza amandla kaDavide. Mphulaphuli sasike sadelelwa saphelelwa ngamandla wawongeza uThixo.